Oneno ot. Oneno ywere ywere madit en aye wang ngom ma ma mego-ni dur kome ywere ni dur dok ca ineno ot aryo ca mucung meno ot ma megi ma dong wang ngom En latin acel, en lapwony mo neno pur dong poto dong poto en pur dong poto neno en kal eno ma ineno gini nongo tye kal lakon pa dako en kenyo ki ot ma gin okwongo lweny iye i komwa en tye i kom dogi. Man en ma megi ni Nyono mogo pe pe pe. Culo ki dano me. Terako ka wun pe wungere, ci weko bibedo bal, meno balla nongo pe aribowu kacel. Dong pud pe aloko laka mapol, apwoyowu wun jo muo, kadi jo ma pe oo, wek diki ngec ma waa kwede kany gin bene onong wek okwe cwinygi. Apwoyo nakanaka. Baro bilimo. Me apot dudan ki kwon kal mo. In dong kelo pii amata. Ocamo dek mo. Wel lyelgi dong, wel lyel okene kigoyo ki nam ento nongo larum Nongo nane pe kigweno matek doki. Kigweno matek ento kit ma kok kwede kok i tune ma nongo in iwinyo donyo i cwinyi. In ka ikel keri kong manok. Ya, jo gutero dek ko labubot ni. An wer larumo ma angeyo dwong maming dong wer nanga awero madwong ata. Tye wer mukene wer nanga mukene tye wer me bwola. Nyegi ogul mara yo wan mara bedo bwoyo mara moyo idwoka baco dori piny ma ikera kera yo. Dwoka degi ce yo man dok rac do man lok ma piny nye kabedo ngo ma wiro gugul mara yo weng Itero dek lobo bot-ti. Nyere tec pa dano papat. Icako ilo Kriciteni ma niang ca. Dako dong otero rec olubo labobot ca dong obedo wac wac mo ma. Iporo do. Wic mo ma. Wer nanga larumo gi. Jami ma okene te kwaro. Okule weng jalo okule duma duma dolo twa. Jo rom weng jalo rom duma duma dolo twa. Omiya weng yo omiya duma duma dolo twa. Mari pe i weng jal joni duma duma. Gipwonyo lok acholi ni gin acholi kara joni laka laka dolo twa. Lumalo ma duma duma ni lumar dyangi welo twa. Lumalo ma wot adok ki lukwal dyangi welo twa. Lumalo ma tuco tike ni ci mai dyang twa calo kwiya lweny ci wek aring abut i teng lum pi luduku gi wiya ringo gin dolo twa gin lumar ci rom wun nye. Calo wer pa ogwang Pilipa ni Muwero bene ni. Nya lege Lubanga dwoka paco ci ngom kwaro twa yo. Ngom kwaro wa lego Lubanga dwoka paco ci ngom kwaro twa ni ngom kwaro ni kume gang wa tye malo kunyango yo an ngom kwaro ni kume twa we tye agago ngom kwaro yo an kono adok paco we an ni twomo pii agago ge anino ma ngom kwaro twa ni awer coko awer tyeko. Lubanga ceng ociko mony ki lweny ki gin marac, latel wigi en latinne laco mere anga. Kom Uzia dong ekelo woko, dong kitye ka kelone ka ma en bibino. Gibolo ki i kin lagwo, gibolo jo mapol, jo ma gineko ki pala cwinygi obedo tek. Bemonyo bet pa dano ducu odino litino. Gipo Rwot Yecu ki yomcwiny koni ki nino duc. Wabako dogwa, ai Rwotwa, imiwa kicani. Ka can me lobo waneno, wageno tek meri. Mito ajol lwak mapol okumu i rwom mapatpat ka tin wabino i paco man wek Walwok muzee Fidele ma Lubanga dong oneno matut ni en twero giko kwone i lobo i kare man. Wabimedde ki cung ka wamedde ki lega. Walego kong alego dano me cwang acwanga. Rwot owaco ni an nicer ki kwo, ngat ma ye an kadi oto ento pi kwo, doki ngat ma kwo ka ye an pe bito nino ma pe tum. Angeyo ni lakok mera tye kwo bicung i wi lobo i kare me agik. An kikoma abinene ki wanga pe dano mukene. Pe wakelo gin mo i lobo, bene pe wabitwero tero iye gin mo. Rwot omiyowa pi dele, Rwot okwanyo bene, gipwo nying Rwot. Iwek po pi bal macon atiyo i tyeno mera, kadi kare mapol ma. Kwo kadi lumalaika, kadi twer, kadi jami ma tye koni, kadi jami ma mito bino, kadi niyito malo, kadi nilor piny, kadi kit ginaketa mukene ducu, pe bitwero pokowa ki i mar pa Lubanga ma tye i Kricito Yecu Rwotwa. Pien ka wabedo kwo, wabedo kwo pi Rwot, ka wato, wato bene pi Rwot. Mumiyo ka wakwo nyo wato, wan jo pa Rwot. Pi lok man, Kricito oto pire, ocer okwo odoco, wek en obed Rwot pa ji ma to ki ji ma kwo. Gitye ki yomcwiny jo ma kumo pien gibikweyo cwinygi. Cwinywu owek cwer, wuye Lubanga, wuye an bene. I ot pa Abana tye kabedo mapol. Ai lalar me lobo ma yam con ikokowa ki yatariya meri ki remoni me wel madwong, wabako dogwa boti ki mwolo, ilarwa ikonywa, ai Rwot. Dong wan wabibedo piny nyo wacung acunga. Wacung me kwano Jabuli. Obino neno wunu Jabuli 95 ma tye bot karatac 500 kwede 77. Jabuli 90 cakke i kom tyeng acel to gik i abicel. Coc ma i wiye te kono ni kwo pa dano tum woko oyotoyot. Tyeng acel te kono ni, Rwot, in aye ibedo ka larrewa nia con ki con. In Lubanga ma bedo nakanaka, ma pud peya giketo godi ki lobo, nyo in dong itye. Loko dano doko apua, kun iwacci, 'Wudok cen, wun litino pa dano. Mwaka alip kulu ki boti rom ki nino ma okato lawor, onyo rom ki cawa acel me dyewor. Jwero dano woko, gikato calo lwec, gicalo lum ma lot odiko, odiko lot dongo, otyeno-ne ci two woko. Jabuli wagi keken okoyo kobo ludeo. Deo bot Won, ki bot Wod, ki bot Cwiny Maleng, macalo tye con nicon, ci tye kamano, nio koni, ci bibedo amono, nino ape otum. Amen. Bedi. Dulwa me acel nyo kwan me acel kikwanyo ki i buk pa latit lok, Capta 12 cakke i kom tyeng acel o kwede i 13. I wiye ma malo coc madongo ma kicoyo ni, Gin ma pire dit ma dano myero oti. I kare me toni, ber ipo i kom Lacwec mucweyo in, ma pud peya kare ma opong ki gin marac oo, ma mwaka-gu peya onyiko cok. En i kare ma kibiwacci, Pe atye ki yomcwiny mo i komi ma pud peya ceng ki derone dwe ki lakalatwe gucido woko, dok pol bene pe biwarre woko ma dong kot otyeko cwer. En i kare meno bene lugwok ot komgi bimyel, ki jo ma komgi tek gibidoko goro, ki jo ma girego kal. Ticgi bigik pien gin nok, ki jo ma guneno piny ki jo ma wanggi wang diricagi pe, dok gibimedde. Winyo ma kok ki anyira ma gin jo ma luwer ducu gibidwokogi woko piny. Dano tye ki lworo bene pi gin ma tye malo, ki yat yaa bene tye ka turo, ocenne tye ka lak alaka, ento dano pe dok pe dong tye ki miti mo, pien dano cito gire i gange ka ma en bedo iye. Pi nyo me ryal bicot woko, dok atabo me jabu to nyinye woko, onyo agulu pii to woko i wang it, onyo gituro lawala woko ki tung wiye, ki apwa bene dok i komgi, apwa dok i kom ngom ka ma yam oa ki iye, ki cwiny dano dok dok bot Lubanga ma yam omiyo-ni. Konnye pe, konnye peke adada. Latit lok ma owaco man ducu konnye peke. Medo i kom ryeko, latit lok bene opwonyo lwak ki gin ma en ngeyo me pimo dok ngiyo. Ma kweyo cwiny dano, ci en ocoyo lok adada ki cwiny ma tye atir. Lok ma dano maryek waco ducu obedo macalo macalo din, dok calo cumar ma kiguro odonyo matek. En gin lok ma lakwat acel oloko, Latinna, tye dok gin mo ma omedo kom magi ma myero igwokke iye, coyo buk mapol pe gik, dok kwan tutwal mukato kare olo kom dano nono. Man aye agikki me lok meno dok ducu. Tim ducu ma watiyo wa ki gin ducu ma watimo i mung kadi ber onyo rac. Man lok pa Rubanga. Gipwongo Rwotwa Yecu Kricito, a dulwa ma. Ki i kom ker kun wacci, Nen, kabedo pa Lubanga dong tye bot dano, en bibedo kacel kwedgi, ci gin gibibedo jone. Lubanga kikome aye bibedo kwedgi, kun bene bedo Lubangagi. En bijwayo pig wanggi woko ducu, to bene dong bibedo pe, kadi kumu nyo koko nyo arem, pien gin macon dong ducu orwenyo woko matwal. Ci ngat ma obedo i wi komker owacci, Nen, aketo jami ducu doko nyen. Ka dok bene owacci, Co lok man, pien lok magi lok ma genne dok me ada. Ci owacca ni, Dong otimme, an Alpa ki Omega, an acakki ki agikki. Ngat ma orwo neko, abimiyo mato pii me wang it me kwo labongo wel mo. Meno aye mot ma ngat ma oloyo binongo, ci an abibedo Lubangane, en bene bibedo latinna. Ento jo ma lwor, ma pe gin lugen, lutim tim mogo me kwer, lunek dano, lutim abor, lutim tim jokjok, luwor cal jogi, ki jo ducu ma gin lugoba gibinongo mot ma gipoko botgi i nam ma pe tye ka lyel mac ki gweng calfa. Meno aye to me aryo i kor Rwotwa Yecu Kricito. Kwan me aryo ogik kakany. Ki dul aryo magi, wabiwinyo kwo pa lato. Pi kwo Rwotwa Yecu Kricito, wajolo lukumu ducu i rwom mapatpat. Ka pud io aoya, naka nen wabedo ka waco ni ka ma dano ogure iye pire tek i lok me yot kom. Watye ki lwongo macego cego ka gwok inongo goro mo me lwongo. Watye ki cagati ma tye odok tung i micon ene waweko ki co. Piny koni waweko ki mege pire tek adada kun walego ni pud watye ite kare marac ka idonyo kany tim ber ka itye ki laum dog nyo gin ma kilwongo ni face mask tim ber ibo dogi o pire tek adada ma lute. Fidele, En kinywale i nino dwe 29 me dwe me 11 i mwaka 1435. Won en ladit Fidele, wonne kilwongo nyinge ni Stefano Ocaya ma en obedo kaka Oceng Lodi. Min lato kilwongo nyinge ni Alum Kala me kaka Lamogi Ocek. Kwan pa Moses owoto kuman, Moses kare ca kwan pe owoto mabor tutwal. En ocako kwan ki Awac P7 School ka ma okwano P1 nio wa i P6 nono kilaci acel nio wa i kilaci abicel ki i Awac P7 School. Ka i ngeye en ocito ka kwano tic ma kilwongo ni tic cing, printing press. Wangeyo kare ca-ni meno aye gin ma en okwano i kare ca. Cutcut tic ma en bene otiyo, en otiyo bot dul ma kilwongo ni printing press ma kilwongo ni Lobo Mewa. Meno aye obedo kajiti ma yang con ma onongo kilwongo ni Lobo Mewa. I mwaka 1454 nio i mwaka 1456 ka ma en obedo ka tic iye. I yo ngeye, en otinge ki tic maber, ocito Kampala, omedde ki tiyo tic enoni bot dul ma kilwongo ni Uganda Argus. Uganda Argus obedo kajiti ma yang con onongo bene tye dul ma kikwano ka ma en bene otiyo iye kunnu i mwaka 56 nio i 54, meno pi mwaka adek. Ka en odwogo cen paco ka ma dong otiyo tic magi i kare ma en dong odwogo, en obedo RC, RC2 onyo LC2 ma kunyo nongo kilwongo ni, yang con kilwongo ni RC2. En obedo RC2 me Paduny, en obedo won kom PTA me Awac P7 School, obedo bene atekke man atekke ma dong doro i Awac dul atekke ducu me te rwodi kweri. Nyomme-ne kono? Muzee, Lubanga omiyo ire en onyomme obedo ki mon ma romo angwen. Dako me acel onongo kilwongo nyinge ni Rosemary Ayero ma en obedo kaka bura, en bene tye kany. Dako me aryo kilwongo nyinge ni Vicentina Auma me kaka pa Nyagoro. Ka dong dako me adek kilwongo nyinge ni Sabina Oyela ma en obedo dano me kaka Lamogi Pojwani. Ka dong dako me angwen obedo Lucy Akumu me kaka Ocota pa Ngang. Magi aye a mege ma Lubanga omiyo en obedo kwedgi. A En kono kite onongo tye nining? Muzee en onongo maro dano, ribbe ki dano, a onongo obedo lami tam bene i kin dano, i kin ludite. Onongo obedo ladit acel ma maro bene wa Lubanga, ma loko ni onongo bene en oye i dyekal ka ma watye iye-ni, lega onongo timme kany. Mono kit Muzee onongo obedo lami tam ma ocwiny matek i komuniti kany. A Gin mukelo goro ma mege oweko kom cani Muzee watye ka kano kome en aye tye kit man. En obedo ka two pi kare mapol pol ma obedo ka nongo yat ki paco kany pi mwaki maromo aryo. I mwaka eni-ni, mwaka 2020, i dwe me aboro, en ocako koko kore ci obedo ka nongo yat ki i gang kany kun woto i Health Center for Awac ka ma en obedo ka nongo iye kony matino tino me yat. Kunu obedo ka yelle ento alokaloka bino dok bino dok. Cutcut en i nino pyera, cutcut i ngeye en ocito i ot yat Gulu ka ma en obedo iye i ot yat madit ka nongo kony me ot yat, obedo kunnu. Ite ka ma en onywalo litino weng ma en onywalo tye litino 13, en ma loko kombeddi-ni cawa-ni latin acel keken en Lubanga dong olwongo odok cen. 12 gin tye, gin tye makwo. Ka ineno likwaye, Muzee onongo Lubanga bene omiye tye ki likwaye 128. Dong ka waribo cura acura mwaka ducu ma Muzee ori kwede i lobo, nongo Muzee oto ki mwaka 84. Meno aye mwaka ma wanongo i National ID ne pien wan weng litino. Alego Lubanga oket cibone i kabedo me kuc. Amen. Kare ducu. Atamo amito apwowu lukumu ducu i rwom mapat pat me bino ka koko wegiwa nyo minwa i del opoka ma Rubanga olwongo en. Atamo amiti ajol lutela ducu i rwom mapat pat, ludul dini i rwom mapat pat me bino ka lwoko. Wamito bene wajol Lukricitayo ma gia ki i Church of Uganda nyo Anglican Church. Wajol bene jo ma gua ki i PAG ki dong dul dini mapat pat. Atamo wan weng wajolowu me bino ka ribbe me lwoko ominwa. An apwoyowu dong kombeddi. Aminiwu bot lakwat madit en Reverend Canon Odyek, en aye dong bipitowa ki lok pa Rubanga i nino ma tin eni. Apwoyowu. Pe watwero geno piny lok macego cego obitimme ka dong watyeko gin ma pire tek ma okelowa, ma nyuto ni pe wabitweyo dano me lok pi jo ma gimaro lok. Pwoyo Lee Apostolate Jolo. Pwoyo Mothers Union, pwoyo lukumi rwom mapatpat makato lutelawa wajolowu, pwoyo wadi ki lurem dong i cawa man ka wawinyo lok pa Lubanga ma en keken en aye twero miyo in ngeyo anga ma itye ki kwene ma itye ka cito iye. Wabia malo wawero wer 130 ma tye i kom kilega. Walego. Banga Won Twer Ducu, iterowa i lobo eni, wawoto kun wacoro, tye arem, tye cwercwiny ma keni keni ma timme, tye miti mapol mapatpat me lobo. Dong koni i paco man Rwot me mony, ladit ma kombeddi wan wabino wek wan walwok en otongo gang eni Rwot. Wawinyo kit macalo en okwo kwede. Bedo man pe obed pi miti mapat me cobo mit pa ngat acel acel, ento obed me lwodo te tyen lok me kwo me lobo man, wek ka wan wabedo, wabed ma pe nongo wangeyo piny, ento myero wange piny ki gin ma in Lubanga imito wan wati. Ye dong ka wan wuloko lok mogo macego, Rwot ma twero miyo wacung matek, iyab cwinywa, wabed ki kare me niang, wek diki maya pe obed macalo kec kom onyo acena ki bot ngat acel acel. Alego ki gen in dong iwinywa, i nying Yecu Kricito Rwotwa. Wubedo piny. Amito mukwongo dok ajol wun ducu i rwom mapatpat pi nyuto mar madwong wek wan kacelo wabin walwok wunu ladit ma en dong oyelle otyeko kwone i lobo tin ma wan waloko tye bot Lubanga. An ma acung nyinga kilwongo Reverend Canon Richard Odyek, atye ladit kanica. Wanywako bene lok mapol. En tye i akina ludito ma nongogi tek. Tye ki lok me mung me kwo maber me bedo i wi lobo ma ladit eni an onongo amaro en mada. I kare man me lockdown, wabedo ka kwo kwedgi kany, en ojolo Kanica otito owaco ni, Reverend, an amito lok pa Lubanga obed i gang kany. Ci wanywako kwede lok mapol. Wabedo ka lego ma cawa ma wan olego nongo en kikome tye kwedwa. Ci alego Lubanga kit macalo otiyo kwede. Ma dong en to-ni, myero awacciwu ni en onongo dong ngeyo Yecu Kricito. Haleluya! Pe oto ata calo jo mukene ma gito ata. Kwene ma ito ki kwene ma iwoto iye pe ibingeyo, ento en onongo cwinye dong okemo lok pa Lubanga. Tito caden mogo ma pe aromo tito, dok mito apwo ni Lubanga obimiyo en kit macalo en otiyo kwede. Dong lok ma an aloko pe pol, abiloko gin ma tye i Baibul. Pien i Baibul ka in ineno latit lok cura abongwen tyen 12, tito ni in ki an ma abedo ngat munongo kwan kong. An ki in ma ibedo ni karewa ki ninowa pe wangeyo. Latyet lok cura abongwen cing 12 kwanne kit man, Dano acel acel pe ngeyo bino pa nino ma mere. Dano obedo macalo rec ma gimakogi ki obwo pi gum marac, dok calo winyo ma gimoko i owic, dano bene gimakogi ki owic kare marac, ma tugi poto i komgi woko oyotoyot. Pwoyo. Gin aca pwonyo wiwa ni ka in ibino i to, wek tammi karacel ki wii bed to to keken. Pe bino i miti mapapat, bed bin ame ipenyo ni an Ka en dong owoto oko, nyima mono tye nining? Wel mwaka adi? En konywalo 35. Otiyo tic mapol. Tye ki caden ma an macalo latic pa Lubanga aromo ticco, pien waloko kwede wang awang pe kikobo akoba cwiny ma en obedo kwede. Ginacoya tye wacci myero wan watit ki jo ma bino i lyel ni, Dano ducu ma Lubanga oketo pe ngeyo nino ki kare ma en eromo to iye. Pe engeyo. En omiyo jo okene to i akciden, jo okene to ki dege, jo okene to ki pii, jo okene to ki pikipiki, jami mapol mapatpat-ti, pien Lubanga tye dong i program pi in me bedo i lobo. Ento in aye pe ingeyo kit ma Baibul owaco ni ngat acel acel pe bingeyo kit macalo en to kwede. Meno en aye tyen lok omiyo Kabaka Solomon, ma en loyo lobo me Icrael i kare matek macalo man, Okwango ki miyo tam bot in ki bot an ki bot wan ducu ni, Kwan ati lok acel, 12 acel i adek. Kwo akwoya atima is appealing, huh? Is appealing to everyone. 12 acel o i adek. Acel me o i adek. Gin ma pire dit ma dano myero oti. Owaco ni gin ma pire dit ka itye i kwo i lobo. lobo mera in ma itye nena ni amyero in iti en eno. Dong lok ame oloko ni pe lok atere peke lutino pa Lubanga. Wan ame Lubanga ocweyowa i cal, lok en ma Baibul loko ni en aye lok me kwo, en aye lok me tiko maca, en aye lok me lobo kany, en aye lok me polo ka ma nyimwa tye kemo. Kwani. I kare me tinoni, ber ipo i kom Lacwec mucweyo in, ma pud peya kare ma opong ki gin marac oo. Lok me namba acel. Lok me namba acel ma pire tek adada ka itye i kwo i lobo, in ma iwinyo ni ber ipo i kom Lacwec mucweyi. Tim ber inge ngo ma Lubanga mito in iti ma itye i lobo. Lubanga mono mito itim ngo? Lubanga tye ki program pi nino acel acel i kwo pa dano. Ma bene programming ocoyo timetable-le kore ki kore ki kore, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, working day. Bot jo ma Lubanga ocweyo lobo en aye woro Lubanga, woro ngat ame omini ngec, woro ngat ame ocweyi. Dano pe woro. Ento Kabaka Solomon waco ni ka itye ka kwo i lobo, nong ka mo ma iwoto irumo congi, nong ka mo ma iwoto ikwayo Lubanga, nong ka mo ka itye ki cwercwiny iwoto irumo congi, ikwayo Lubanga pi cwercwiny ma itye kwede. Ka itye ki arem ma dong pe ibedo ma icoro acora ki arem ki peko mapol, nong ka mo ma iwoto igungo piny, ikok bot Lubanga kit macalo in itye i wot ki te kare ma itye ka wot kwede. Wan otye i nyingwa me Rose, otye i nyingwa me ngo, nying mapol ata. Inongo i kirica, inongo i kanisa mapatpat, ento itye woro nyingi kit macalo onongo myero obed kwede, kede itye lanyo nyingi. Omiyo ka in ineno i lobo en ma wan watye iye-ni, tye jami magi. Ma kwo pa dano cawa weng nongo tye ka lwodo, med tyen 57 en cura 12 eno-ni. I kom tyenge abicel, myero wiyi opo ni nyor me ryal bicod woko, dok atabo me jabu to nginye woko, onyo agulu pii to woko i wang it, onyo gituro lawala woko i tung wiye. Mano en aye gin mumiyo Latit lok tye ka poyo wii ni ber ka itye i kwo, po i kom Lubanga. Amani dong owaco ni myero wii opo ni en aye in itye i kwo no. Agulu pii romo to i doggola, nyo nyo me ryal romo to oko. Tye alok i kom kwoni ki ticca in itye tiyo enoni. Twero gik i cawa mo keken ame pe ya icobo bene. Itwero goyo plan me mwaka abic ento ingeyo ni nyo gwok ibi timo accomplishing. Itwero bedo ki plan me tiyo jami mapol lapapat ka itye tiyo ma pe iwaco ni ka Rwot oye omyero ocobbe. Itye ki gen ni plan-ni obicobbe. Omiyo Baibul tye ka waco ni myero wan wiwa opo ni cawa mo keken kwoni lokke doko gin na konye pe, koni tidi koni dit. Ento gin ma pire dit myero in ipo i kom Lacwec mucweyi. Kom tyenge abiro, ki apwa bene dok i kom ngom ka ma yam oa ki iye, ki cwiny dano dok bot Lubanga ma yam omiyo-ni. Pwoyo. Ka dong tye kumeno, ka in ibino me bedo caden me wot pa ladit Fidele, itye kukwene? Nyimi tye okemo kukwene? Kede ya in aye dong in itamo ni in aye tala ki jing, in aye arwot ki oda, in aye dong itek macalo itek ma pe tye kony mo ma in dong iromo nongo ki bot Lubanga mucweyi wek kwoni bed maber. Pe tye ngat mo i lobo kany ma tye ni kaka ma nyime okeng apat ki polo. Gin ma in itye ka tiyo bimiyo in io i polo manyen ma niyabo oloko ni inongo kabedo. Pe ibinongo lewic ki cac keken. Ki jami magi ma i Lubanga wango iye dong adada. Ka akwanogi ci alego watyeko legawa. Lok me namba acel ma cwiny Lubanga wang dok wang dok wang iye en aye ka ikwano Ejekiel cura 13, kwan tyen 20 keken. 13 kom tyenge 20. Man aye gin ma Rwot Lubanga tye ka wacone ni, Adek lwit ma okwoyo i komwu me bedo ki twer i kom dano me kwo ki me to. Pwoyo. Lok mukwongo, Lubanga kobo ni dano dong oweko woro en i kanica, dano oweko woro Lubanga i kilica, dano ocako woro yat ma dong otwo ma konye pe, nongo tye aworo otwo pyere, nongo oketo i gang macalo talking compound. In ka iwoto gangi pa dano inongo talking compound mapol apapat tye. Ma tye ki meaning gi, kono man kobo ni ngo, kono man kobo ni ngo. Dano dong tye ka woro lwit, dano dong tye ka woro jami ma Lubanga cwinye pe mito. Ento Lubanga owacci adag lwit, lwito. Lubanga Icaya 47 tyen 12. Kwanne kit man, Cung matek i tyet, dok imedde ki timo tim me jokjok ma yam ibedo ka timone cakke wa i tinoni. Gwok nyo man twero konyi i yo mo, onyo bene twero miyo dano gilwori. Pwoyo matek. Tika loko lok kom tyet? Waco kobwo ni in kom ma imito tyet icung matek medde kwede. Ka in aye itamo i ryekoni ni twero konyi, medde kwede. Cung matek i tyet. Kabedo apol apapat ka in iwoto, ka akwany polle macalo lucing odwa. Jo ma obino ka cungo me telo lobo, tye jo mukene dong otero dirogi okoco i ot jok, wek penyo jok. Pe angeyo kit a gira ni abedo kwede, amito imenya yo. Amenyi yo. Awangi wi te tic ka awoto kunnu. An ngat ame nongo owoto kunnu nongo owoto gamo twero me loyo dano ki bot jok te bino loko jo en aloko weng bot Catan. Bedo ma dong wiwu tye atata dongo ne dong pe niangi ba. Inongo dong kor tic peke pien i consulting ngat ame myero pe gire itamo ni yi Lubanga muketi ni iye bedo yom ka iwot. Cung matek. Meno lok pa Lubanga pe lokka. Wot i Yecaya 5:22. 5:22 Kwanne kit man. Puleni mo pe odiko con. Ca angwen nongo dong imero aneni lik. Onongo itye ingene ma pe ingeyo gin calo paco tweri pe miti. Tye otino okene, tutwalle otino bope bope ma polle abedo nenogi ni nen calo onongo onywalogi remo ma dong onongo omer kongo. Atinne bedo kite rac me neno rac. Mono remo ma dong omer kwici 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 aye onywalo latin eno-ni. Ka in ituk ki mato kongo dong pe ingeyo komi, nge ni kok bot babani komi baba ineka oko. Neno lit. Man lok ma pire tek ma Rwot oloko bot jo Icrael ma Amalek otito. Cura 2:1-3. Dong atyeko marowu, man Rwot aye owaco. Ento wun wuwacci, 'In ityeko marowa nining? Rwot ogamo ni, Malaki, en ni Malaki, 2, cura 2:3. Nen, abijuko likwayowu, dok abipuyo wengwu ki wer. Awe icakke tyen acel. Oye adek. Tyen acel kwanne kuman, Dong koni wun ajwagi, cik man tye pi wun. Gin ame atye akobo, ame lok Obanga atye akobo, owa atye akobbi wun, adwoga ni cik en ame atye akwano-ni tye pi wun. Ka pe wubiwinyo, ka pe wubiketo cwinywu iye pi miyo deyo i nyinga. Ka dong wun pe wubiwinyo, eka wute keto cwinywu iye pi miyo deyo i nying an Lubanga ma acweyo lobo-ni. Ni abimiyo can i komwu. An amiyo can apoto i komwu. Dok abiceno gumwu. Abiceno gumwu, meno tye i kom in future tense, gin ame abino anyim. Future tense tittiwa ngo ame twero time mwaka abino, ngo a twero time diki, nyo ngo a twero time nge mwaka ata. Abiceno, abicenowu. Adada atyeko ceno. Adada dong akobo ni ka pe iwinyo dong atyeko cenowu, ame dong pe dang tye gin mo ayubbe pire. Pien pe wuketo iye cwinywu, man lok ma Rwot me mony owaco. Pien gin ame lok Lubanga kobo kore ki kore, wun pe wutwero kwanyo kare me keto iye cwinywu. An aciro cwiny an adada ni, an a Rwot Lubanga aye atye akobo kop enoni. Nen, abijuko likwayo. Yecu atye alego lukumu i kwoni i kare a wan watye wot iye, atye alego ni lwor Lubanga dok ilub cikkere weng. Kit ma wok ki en kong ocako waco ni i kare me tinoni ber ipo i kom lacol me coyi pud dok tye anwonyo i agikkine-ni. Lubanga bingolo kor pi kit tim ducu ma wutiyo, wa ki gin ducu ma wutimo i mung, kadi ber onyo rac. Pwoyo, pwoyo matek, pe abinwoyo. En ame itye time-no, i kit a in itye ikwo kwede ni lobo-ni iloyo-ni, atin Lubanga. Lok gire. Tye, Rwot obed kwedwu. Myero wan opwoy Wonwa ma tye i polo. Tye kare me lobo mer, lobo tye ka cito. Jamine pe yot. Kit ma kwo pa dano tye kwede tye keni keni Lubangawa mito kony ma a ki bot Wonwa ma tye i polo. Piwa kenwa pe wabitwero. Akato ladit Kibele tongo kanica man, tongo Ekilica Rwot Lubanga Won Twer i paco, wek dano owiny kwer lok magi ducu ma tin guwinyo. Alego Wonwa ma tye i polo obed Lubangawa, Lubanga ma pwonyowa, Lubanga ma pe wekowa macalo litino kic, kit ma nene in ibicikke ni pe abiwekowu macalo litino kic, Lubanga Won Twer Ducu. Medde ki telowa, medde ki Rwot Lubanga kwo, kelo jo mukene ducu ma tye iye. Medde ki loyo paco man. Alego i nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Wabilego dong program me kwanowa kit me keto atura ka dong wamiyo mot me pi wang ki dong wacako keto atura. Kipwonyo Rwotwa Yecu Kricito, wapwoyo tutwal ka wacito ka kwano oda me keto ature, wamedde ki poyo wi dano kun wamedde bene ki jolo luwere ducu ma mapatpat. Kit ma wangeyo kwede te kare ma watye iye pe tye maber lutwo, two korona pud tye marac loyo kobedo calo gamente dong owaco ni ka inongo two korona dong itwoyo ki gang ci dong pe ber tutwal ci wagwokke wunu ka itye i kin dano pire tek ni ka itye ki labor dog wabedo kwede. Pi peko ma watye kwede bene oda me keto atura ki gum maber watye ki atura madwong. Dano gitye ki cwiny me myero giket atura i wi muzee ci pe wabigengo pien watye ki sanitizer ma tye maber. Atamo dano biketo atura pe ibed ki lworo an atura bene dwong. Wiye wiye obiworo kit man pi caa ma tye marac tutwal pien jo mukene nongo gimito cito ka mukene. Watye ki mon pa lato, gibiketo ature me acel, me aryo litino pa lato, me adek omegi lato, me angwen omegi, sorry, lumege lato, me abic nero pa lato, mon ducu me paco man bibedo me abicel, likwayo ducu bibedo me abiro, mari ducu bibedo me aboro, oo ducu bibedo me abongwen, okeyo ki lakeyo ducu bibedo me apar. Kun watye ki okeyo ki lakeyo mo ma gubedo me acel ma gua ki i ot pa Yairo, gin gibiketo ature ma megi, gin owoto ki megi bene i ngeyo lukeyo ki lukeyo. Me aparacel wubedo ki lurem ducu me paco man. Me apar-ri wubedo ki lutic pa gamente ducu i rwom mapatpat, lutela ducu bene gibiketo ature. Ka dong me aparangwen wa ibedo ka ce iwoto ka turane keni nyo i dul mo ma itamo ni obino ka tura ma megwu obiketone. Ka i ongeye wabidwoko keto ature bot Wonwa me tipo. Dong labongo balo cawa, amito aleg megina ma gubedo ka eni-ni ni pire tek tutwal ka gibino keto atura wamito onongo kabedo mo obed tye nyo ka cungo ci walego ka twere wanyikke wu manok adada. I gum maber wun aye wubikwongo ketone, ci dong cutcut wudire wudok tung akaca. Wabineno ka ce mito ni warib dano, wabiribo but waneno cawa pud tye. Ka waruko ni yot, jo mukene wabitoro-gio wek pe obal cawa. Kong wabibolo mot, ka dong gilege mot, gilege i atura, ka dong wacako keto atura. Waayo malo ka wabolo mot mewa kacel ki wer 113 ma i kilega. I cawa ma tye marac, amito awac lok eni ni, ibedo iwoto ki bar ca, ibedo iwoto ki ngo, bar ca mukene bene tye kany ka ce bar cani pe, kare okene imito imiyo, ee lawe, wamito kitimo aye oyoto pien cawa tye marac, iromo ketone kene kikwano, watye ki order me lok inge yik bene, dano ducu bimoto dano, in i lacungo, in latela, pe ibed ki lworo, wamite piwu wuneng pet. Wabinongo cawa, ci walegowu, waayo lawang acel, wamiyu pig wang ma megwa. Apwoyo. Nino ducu wabipako i paco mewa malo. Nino ducu. Nino ducu wabipako i koma. Calo malaika. Twere ni ai Jioni. Ento odi ducu. Ento odi ducu mere tye macalo jabu. Gin ma loyo ducu mada en ma dano gigero. Kono ceng atye ki Kono ceng atye ki bwoma calo maraika. Twano dong atuka tware ni ai Jioni. Yecu en en aye. Yecu en tye en aye. Ma loyogi ducu. Lumalaika gipwoye ducu gigungo bote. Kono ceng atye ki Kono ceng atye ki bwoma calo maraika. Kono dong atuka tware ni wai Jioni. Wan wapwoyo paco Wan wapwoyo paco mewa. Yecu Kricito mewa. Kono dong atuka tware nio i joni. Ka iyabo wangwa Ka iyabo wangwa ducu, Yecu wabineni. Ci wabiwinyo lok meri, Rwot Yecu lalawa. Kono ceng atye ki jalo mara i calo mara i kono dong atuka tware nio i joni. Jami ducu aye boti, ai Lubanga. Wonwa ma tye i polo, Lubanga ma twero ducu, in imiyo botwa kwo, en wek wan wati jami mapol ma twero miyo wabedo i lobo maber i kare manok ma in imiyo, kit macalo imiyo bot ladit Fidele kwo, okwo okelo paco man. Kit macalo wan wawinyo gin gitye kwede, Wonwa ma tye i polo, watye ki gin mot ma kimiyo kacelo ki atir eni ma kare ducu nyuto kit macalo ka dano pud tye kwo, derone nen kwede. In dong iye ibin idony wek ka watiyo kwede, ti kwede pi medo ker meri, pi Wode ma can omiyo kwone i lobo man pi larowa, en Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Wabikubbe ki keto ature kun nongo Master of Ceremony twero kubbe ki lwongo nying jo ma tye. Lato ki a malo me keto ature kun lamara bikonyogi. Wan wawele. Walego. Mon pa lato wan waketo atura. I nying Lubanga Won, Lubanga Wod, Lubanga Cwiny Maleng. Amen. Walego wun mege, megena. Ka dong megiwa otum alege jo mudonge, warune wunu. Dano ma gimito baaca pii tye i wi meja, jo mukene tye ka wot kwede. Alego wunu megina ma tye ka wot i baaca-ni, onyutte. Lutino ducu pa lato ka ma tye iye obino kacel ki atura labongo balo cawa. Jo mukene omakke Walego lami atura wek dano manok aye omak atura, jo mukene gumak cwiny dano. Cwinya Yecu wek alobi. Wapwoyo tutwal ki litino pa Muzee guketo atura kacel. Omege lato ka itye oa malo keto atura, pe wabedo caba. Atura dong ilege iye. Omege lato ki lumege lato gua weng lawang acel. Lumege lato ki. Pira kena, pira kena me ngati mo ma twero cung kweda ba an abicung pira kena. Komi. Kuc ma Labanaka miyo ki en Rwot, wek oywe ki kuc. Kuc ma Labanaka miyo ki en Rwot. Wek oywe kuc, kuc me labana mi ki en Rwot. Wek oywe kuc. Amen. A. Onge meri me lato nyo me lato watye ka lwongo mon ducu me paco man ka ma itye iye amalo ibikelo atura kun cawa tye marac. Mon ducu gibiwot kacel ki lukwayo ducu. Lukwayo muzee kacel ki mon ducu me paco man onyikke cokcok wubiketo ature kacel. Muzee wan waketo ature i komi pi nyuto marwa i komi i nying Lubanga Won, Lubanga Wod, Lubanga Cwiny Maleng. Amen. Kitaro ma pe tum oyot kene. Amen. Kitaro ma pe tum oyot kene. Amen. Amen. Lukwan otiko tum i ca man, Rwot Lubanga ye ci in iter tim meno i kabedo mupore. Gwoke, en otiyo tic madwong i lobo kany, Rwot Lubanga. Wek deyone odong i lobo kany, wek ka en diki mere bicito i polo, Rwot Lubanga. Gin ma en otiyo odong, Rwot Lubanga, wek jo mukene mudong i lobo kany calo lutinone ki jo mukene mudong i lobo kany, Rwot Lubanga, wek oti, wek ocob te dog katakane. Walego man macek i nying Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Yesu anyiko cok boti, anyiko cok boti, Lubanga. Kitaro ma pe tum wel kene. Amen. Kitaro ma pe tum wel kene. Amen. Kitaro ma pe tum wel kene. Amen. Wan waketo ature wan mari wek i tic ma ladit man otiyo Fidele odong i kom likwayone ma oa ki botwa, i nying Won ki Wod ki Tipo Maleng. Amen. Wapwoyo tutwal ka mari oketo tyeko keto ature walego orewa oa oweng lawang acel kit ma mari oa kwede. I dyeceng i can ki lworo, pe nongo bene Wek wadoro i paradic, wabino tek meri. Gin amito timo i lobo, macalo itimo i polo. Miwa tin camwa jwi, wek banyawa. Kit ma wan weko jo banyawa, pe wek gibitwa, ento ilawa i gin marac. Amen. Walego man pi ber pa Rwotwa Yecu Kricito. Amen. Wapwoyo tutwal man obedo ori ducu me dog paco man wapwoyo tutwal. Ka meno tum oye lukeyo ki lukeyo cok cok. Wan wanyap madam en dok oco wanaka. Walego pa Yairo oyak ka watiyo ki gin pa cocok kany cobo wa tye marac tutwal. Amen. Wapwoyo tutwal. Family pa Yairo obino kede atura-wu. Kun nongo cutcut wabinongo lutic pa gamente i nge jo. Ma yam Yecu lonyo ki remone, gin aye gibibedo boti. Ber Lubanga Won, Lubanga Wod, Lubanga Cwiny Maleng. Ature man waketo ki muzee ni me nyuto mar ma pud wamare wa i wang tone. Kuc ma labenaka omi ki en Rwot, wek en oywe i kuc. Kuc ma labenaka omi ki en Rwot, wek en oywe i kuc. Amen. Wapwoyo tutwal meno bene tye luker but gin owoto ki aturagi wapwoyo family pa Ayayiro Lubanga omedde gum. Waleyo lutic pa gamente ducu rwom mapat pat. Rwot ipore, ipore, Rwot ipore, ipore, Rwot ipore, ipore, Rwot ipore, Rwot ipore, ipore, Rwot ipore, ipore, Rwot ipore. Ma ocweyo polo kede lobo, ma Ginacoya waco ni wan ducu i kare ducu omyero wacit wabed kacel ka kumo. Ki i ca man wan wabino ka lwako papa ma megwa, waketo timone i cing in Rwot Kabaka dong akwo, ye iket timone kabedo me kuc wek kare man. Yecu in alamera, kadi kare me can aye Yecu, in mako cinga aye me bedo meri, an abedo meri, an aito ewor naka i kwo. Yecu in alamera, kadi two tye ba, aye Yecu on moko cinga, aye me bedo meri, an abedo meri, an aye to te wona me kwo. Lubanga ma twero ducu Won ma tye i polo, in iwaco ni cwiny pa jo ma a ki i lobo kany Kadi ka tipo pa lugen ka gikwanyo pek me kom me lobo man ki i komgi gidoko i ngom, tye bote makwo. Pi dele miyo okwo i lobo man, Wonwa gin ducu ma en otiyo ma odong ma bilok pi naka tye. Ka en ame otiyo ma Rwot Lubanga kwo in pe ipwoyo. Waketo en i te kicani, Lubanga. Ento makato ducu in iye mi bote mot ma lubbe ki tic ma en obedo ka tiyo. Tutwalle paco man ma en oweko, Wonwa ma tye i polo, in iwek gin gukub tic meno ma keto deyo i komi ma kubo paco man. Wonwa ma lakica ka waketo tiro man, waketo me po kit canne me arem ma en obedo ka wot kwede Rom ki Yecu Kricito ka cito kunu Golgota, obedo ka cito poto ki arem matek ki yatariya macalo man, wan bene wabikemme kwede. Ki dong ka waketo Rwot, in iye iwek paco man odong mukwe, waketo i nying in Lubanga Won, i nying Lubanga Wod, I nying Lubanga Cwiny Maleng. Apwoyo. Gipwoyo Rwotwa Yecu, wabikobo i lega me namba aryo ka ma wabikwanyo kome jo ma nen gin gukelo en, dong wabitero en i kabedo ka ma en biwoto ywe iye ci gin giromo dire cok. Kany ka wamedde ki lega meno, ki jo ma nongo dong giromo wot, watwero wot ka ma lega me yik dong ka cito ci tum ki iye. Ka wanego jo ma nongo gukonyowa, lupaco, lutino me paco ma nongo gukonyowa tingo kom muzee me kelle woko, wabino i yoro weke watero muzee ki cikan kome. Wabiwot kacel ki wer myetgi. Ka ma wutye iye wubin wating muzee water woko ka ma en dong biywe iye. Kuca Kuca pe lac tutwal, ci atamo wane weng pe waromo cito kunnu. Alego lupaco ki jo manok ma giromo cito kunnu kany bibibgo tye ka maleng. Ene waromo wunu cito weke omiwa kare me ticce i oyoto. Wan pe wapore ki lobo, lobo tye jo ducu. Myel bitelo yo. Myel bitelo yo. Yecu in Rwot ibilara, jo obino bwoya, an kono ageno in keni, ki tiponi keken. Rwot. Dano ma pe wot i ot-ti, won tata pe bikonyi. Yecu, Yecu in Rwot Walego. Ai Lubanga, Won Rwotwa Yecu Kricito, wan wabako dogwa boti Lubanga, iye ni mino gum meri i kom lyel man, wek obed kabedo me niywe iye ki kuc pi kom ladit Fidele, pi wodi ma gipwoyo ma en aye nice ki kwo ma bedo kwo kun loyo kacel ki in ki Cwiny Maleng, Lubanga acel, nino ma pe tum. Pe wumak gin matar ba, matar-ri pe wumak, wene enoni goro agora. Wun wucit kwede Wot iweko cingwu ki tol pe wuoyo. Tole omak matek. Aya, jo ma tye ku mak Aya, cwero dong, cwero okop, okop step i cingwu ya. Tero mot ba, Lwor mak tol dong. Wabionyo ature ducu rom. Ka ka bolo lobo wabimako atura ma gingido matino eni kwanyo i cingi manok ka ibolo ka caane oromo. Gupoko ature atura. Atura no wek mo cwale an odok tung kuca. Walego timo lalele. Kong walingo ba. Kong walingo ba. Gin ma pire tek en aye legawa kany, pe lok ma mego. Walego dano ma dako nywalo ninone nongo opong ki can, en twi macalo ature dong ner piny woko, ber macalo tipo pe ri kare malac. Ye kwo wan watye i dye to. Wabiyenyo kony ki bot anga kono bot in Lubanga ma ii wang ki kare pi bal megwa? Ento Rwot maleng, Lubanga maleng twatwal, Rwot matek twatwal, Lalar ma lakica madwong, walego ni in pe iwekwa i arem madwong me to ma pe tum. In ingeyo mung me cwinywa, ai Rwot, pe idi yit i kom legawa, ento iwekwa, Rwot maleng twal, Lubanga matek makato ducu, Lalar maleng ki ma lakica. In langol kop ma bedo nakanaka, ma myero giket dit ki deyo ducu i komi i agikki me kwo megwa, pe iwekwa nipoto woko ki boti pi arem me to. Macalo won timo kica bot litino mere, kit meno ladit en otiyo, Rwot bene timo kica bote ki bot jo ma lwore, pien en ngeyo gin ma en ecweyowa kwede, en po pi wan. Po ni wan apwo keken. Nino pa dano calo lum, pien en lot macalo ature ma i okang. Ento ka yamo kodo i kome, rwenyo woko, kabedo mere dong pe ngene. Ento mar pa Rwot obed nia con ki con bot jo ma lwore, ci pore mere bedo bot likwayo ki likwayo. Pien Lubanga Matwero Ducu, pi kica mere madwong, oye nitero bote tipo pa ladit Fidele matin. Kwone dong pe botwa, kare me kwone wamaro, tin dong wan wakano kome i ngom, ngom dok i ngom. Buru dok ki buru, ki apwa dok i apwa. Jo mukene twero medde, jo mukene woto. Jo ma dong gubolo ka giwoto dok i ngec, jo ma peya gubolo atura giwoto bino i nyim ka bolo atura. Mot, mot, mot ci tum. Kun wan wageno atika ni en bicer i kom kwo ma pe tum pi Rwotwa Yecu Kricito ma biloko kom mewa man ma top wek odok macalo kome me deyo. Pien en tye ki tek me keto jami ducu i te loc mere. An awinyo dwon ma a ki i polo kun waco bota ni, Co man ni nia tin gitye ki yomcwiny jo ma gito i Rwot. Cwiny bene owaco ni atika gitye ki yomcwiny pien gibiywe nia ki i kom tic megi. Deyo ki dit obed bot kabaka ma bedo nakanaka, ma pe to, ma pe nen, Lubanga acel ma laryeko, koni ki nino ma pe tum. Ai Rwot, itimwa kica. Ai Kricito, itimwa kica. Lega pa Rwotwa. Wonwa ma tye i polo, nyingi obed maleng, Ker meri obin, kit ma imito tye i lobo macalo tye i polo. Miwa tin cam matin, gony bal mewa, macalo wan gony jo abalo botwa. Pe iter wa i cwiny, ento inako bot Larac. Amen. Walego, Lubanga ma twero ducu cwiny pa jo ma a ki i kanyi Rwot gitye boti makwo. Tipo pa lugen bene ka gikwanyo pek me kom woko ki i komgi gitye ki lelo ki gum kacel kwedi. Wan dong wamiyo boti pwoc mewa madwong pien in iye ni kwanyo ladit ki dele nia ki i kom can me lobo man me bal. Wabako dogwa boti in iye pi ber ki kica meri ni cobo yot wel pa jo ma in Lubanga iyero. Imi bene ker meri obin oyoto, wek kacel ki jo ducu ma a ki i lobo man kun giye in atika nying meri maleng, pore me komwa ki me tipowa ocobbe ki kare i lelo madwong i deyo meri ma pe tum, pi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Lubanga ma twero ducu, won kica ducu, lapok kwe cwiny ducu, kony ki kica jo meri ma kumo. Wek gin guket cwercwiny megi ducu i komi, ginge mar meri ma twero jingo cwinygi. Walego man pi Yecu Kricito Rwotwa. Wonwa ma tye i polo, ma ceng in imiyo Wodi Yecu Kricito niye me atika ki gen ma moko matwal, walegi in ikony wa wek wan wabed macalo jo ma ye dok ma wageno i ribbe pa jo mupore, gonyo bal, Ki nicer i kwo ma pe tum, med iwa niye ki gen man nino ducu me kwo megwa, pi mar pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Kacel i kica, kica pa Rwotwa Yecu Kricito, ki mar pa Lubanga, ki rem pa Cwiny Maleng, bed ki wan ducu nino ma pe otum. Amen. Wan waweko in dong i te kica ki gwok pa Lubanga. Rwot omi wange oryeny omenyi. Rwot otimi kica ka onongo in ibalo itiyo ma en pe opwoyo, wek kwoni obed i bade ma lacuc. Wonwa Rwot odong ki nge ma en oweko litino mapol gukub loc me paco i yo ma in Lubanga pwoyo, i nying Lubanga Won ki Wod ki Cwiny Maleng. Amen. Obed kwedwu nio wa nene. Obed kwedi nio wa nene. Rwot ogwoki ento tingi. Rwot ogwoki kin jo mere. Obed kwedi nio. Obed kwedi nio wa nene. Rwot obed kwedwu. Luyik twero medde ki tic ma meggi kun nongo dong dano dok ma nongo wadwoko purogramme mukene i cing Master of Ceremony nongo wan waloko bongo wabidok wunu ki wer adi meno. 194. Yecu loyo to, Yecu loyo to, Yecu loyo to, tye makwo. Yecu loyo to, Yecu loyo to, Yecu loyo to, tye makwo. Haleluya, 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 haleluya. Wapwoyo tutwal, wapwoyo dano ducu rwom mapatpat. Ber, an mukwongo amito acwal pwoc bot wun jo ma obino i kumo i peko ma otimme malit atika. An pe atye ki lok mapol, amito ajol dano ducu ocakke jo ma tye i rwom pa gamente, lutic pa gamente, ibino cakke i rwom ma piny ocito ki rwom malo. An ajoli kacel ki ludito ma gin gubino ka miniwa lega kany me dwoko tipo pa ominwa. An bene ajolowu kacel ki oo mari ki jo ducu ma dong pe aromo kwanogi ki acel acel. An abipwoyowu kit ma wun wubino, an iya yom. Dong lok macego cego ma amito awac botwu en aye ni lega eno-ni kit ma kombeddi wuwinyo gilego, an kene en lega-ni bene dong ogik kwede eno, ma pe dok tye kit gin mo mapat i anyim ma dok wan wubigine. Pien apwoyo, myero pe dok alok mapol, dong myero alok mapol ento dong cawa pe ye ira. Pien apwoyowu wun ducu ma wubino kany, apwoyowu dok apwoyowu. Ber atamo ni otima kica macalo won kom pol kare i yub macalo i wi peko mutimme kit eni jami ma akemme kwede nongo pol dong akwayo kica kenyo ni abalo cawa manok. Ci alego kica ka kenyo. Atye ki pwoc tutwalle bot wun lukumu ma wubino tye kedwa kany i rwom mapatpat. Pol kare ka peko otimme, wan macalo lupaco wabedo ki goro. I yo mapatpat, ento tekowa a ki i kom wun lukomo ma kombeddi wugure kany, pien kombeddi aneno ni tyewu kany eni onyuto ite yomcwiny, kadi ka bed ni wan warwenyo wonwa ladit Opoka Fidele ma kombeddi atamo ni Walwoko tipone ocito i kabedo me kuc. Apwoyo tutwal won komwa me tipo pi timo man. Atamo ni pe atye ki lok mo mapol tutwal kono do atamo ni Wiye wiye oto, awacciwu ngo ma wan wamoko yub man me kano kom lato. I radio announcement atamo ni wun wuwinyo ni yub man obitum me kicel. Dong amito waco kuman bene ni man en aye obedo agikki me yubwa. Me lwoko tipo pa wonwa Fidel Opoka. Atamo ni apwoyowu matek ka koni wun wudok, wudok bene wuwot. Lubanga ogwokowu paka wuo pacowu ki acel acel. An apwoyo matek tutwal. Ok, ok, kong dong watim maber ba. Atamo ni gwok MC tye ki order ne ci ka an wa abino nongo anyweno. Ci dong aneno mego Tennessee Laboy macalo lawi mon me kaka Puceng en mito waco dwan mo manok. Ki bene an gin ma wiya owil iye en aye omyero awacci bene ni atye macalo won kom me kaka Puceng. Announcement man omyero nen ami wek onge. En abango tic dong i wiya tic aryo. Pe te lokke ni dano pe, ento enoni gin ma timme ka atamo ni pe. Kipak Rwot! Kipak Rwot! Aleluya! Pwoyo Rwot ogwoko wan ducu pi tin, pi nino pa Muzee, pi dele. An ma aloko-ni, lwonga ni ange Penici. Atye lawi mon me Puceng ma loyo ki i kaka lawi mon madit wan ki ladit-ti eni-ni. Apa tye ki. Wa i poka pi bolo. Lukumu pire tek pe aniang bene kicako lwongo ni Rwot okumu pa Bogaleri me Pucel. Pader tye maber, gin mo marac tutwal i pader pud peke. Eni-ni pe lok bene wabino kunu. Eni bene wang acoro pe kit ma piny te can timo-ni. Gudo tye pader ma ogwek pi iye kene ata dong ongolo ento rwode tiyo kabedo ducu. Pwoyo wun lukumu. Lok kabedowu wun lukumu macek cek en tye kuman, ni i kom lok pa wonwa me tuku ma opwonyo pwony kany, in ibidok ki ngo? Lapeny-ni wek obed boti. Wakete kede pe ilarre nyo pe in ka tere. Wek cwiny pa Lubanga odony i komi, wek tye pa Lubanga onyutte i komi. Ka peke, ci nge ni i lobo eni nongo itye ki tekkom madit adada i lobo eni-ni. Wonwa me tipo, Lubanga ometti gum i dog ticci. En ni pe obedo lokki iloko gin ma Lubanga ocwalo ni ilok i kwo pa lyel pa Lubangawa ma tye kany-nyi. Man ango ma atamo ni awac macek cek? Eni en. Eni pe lok. Wan bene pe wabedo macalo polo te can ma giloko lok mapol-li. Agikki pa lokka bot wun lukumo ni watye i kare marac ma aneno awaco ni, Wan macalo wan watye macalo pem, tic ka pem me kulu wi kulu ma dano weng kato iye. Lega labot wun ludito me kaka mapat pat, ludito dini, ludito tekwaro, i kare ma watye iye-ni, yo wucung ki tyenwu adi? Pe wukel apokapoka i kit me pati. Pe ni pem ticci-ni. Pi man, an pe abiloko madwong, agikki pa lokka, ibed lakeyo, ibed okeyo ka ibilwe. Obedo wonwa dong oto, en aye dano madit i dyekal pa Jubucen wa dong ki ludito aryo keken. Ka ibia, wek an ange eli, pien an atye ki dwan ma myero alok botwu, Rwot me polo omitowu gum. Wapwoyo tutwal ladit Rwot, wapwoyo tutwal. Waye ki woro madit. Wun jo guceng, an bene apwoyo me ribo cingwu wek omed ki kwanyo awobiwa ki keto kwer kombedo i bur. An ma atye ka lok-ki, an atye Defence Secretary LC1 Kadung pa Romo. An nya gilwonga ni Lakony Alfred. Dong ki woro madit-ti, wan wangeyo ni pa Romo gin marac peke. Ento ka kong onongo yo Pien gin obilokke, ci agwoko kwoni. Pien an dong calo laloci, pe aromo lok kiryo. An dong atye ki pekki mapatpat kany, polic bene tye. Dong tic pa defense gi ango? Ka ibino ka timo bal, ibingoko. Pien komi gitye ka tek ka reto mono yo, ka ywako ludano yo. Ci dong wun wele. Wugwokke me timo ngo? Me wot lic. Ka jo odyero komi ki meli pe, me dong an ape iye. Ento jo moni ma gutimo bal kany ma dong guyubbe iye-ni, koni wan waitimo ngo? Waimako woko. Ci dong alego wun ot pi ceng me lwoko awobe pi jo moni ma gitye ka yubbe me bino atimo ngo? Ka balo yub me kwero i kom jo. An angeyo ni pe atye ki lok mapol, kumeno bene opic pa LC1 me Padit pa Romo omiyo ciling alip apar. Ma wateno wan ki labol, amiyo amiyo bot Ivan kome eno, an apwoyo ba. Ngat acel ogwok kome kekene. Aa wonno me tipo ki ladit Rwot ma tye i kinwa kany, wan omotowu ki lukumu mukene weng. Aa wan ma wabino eni, an aye atye won kom pa lutino police ma gia i Awac. Aa awoto kena ku, atye ki luwota ca, gin romo a wunene, wuneno gin gubedo ca, aa wumalo aha. Ma luwota mukene. Co bino wa kany wa bino ka poto i kom omegiwa odok i Patrick ma a ki i gang kany. Ci dong, pol kare wan ka wa o, wa pe ki dwan me lok, ento ka wa o paco kuman oye wawac lok acel, ci iket tye i cwinyi maber adada, pien obikonyi wek iri. Watye i donyo i kare marac ma ka wa i cawa-ni pud iwoto labongo face mask, Ngeyo ni ca me weko lobo-ni tye atura. Pe doki omyero kidiyi adiya ni um dogi, um dogi, twoni pud tye. Acholi mito neno ni owinyo ni oo oneko neba ni oo ka dong en dong ecak ruko gin i doge. Ka iwoto i di dano ma dogi nono itye ka marac. Ka loka ni otoro cwinyi, tima kica. Ki dong me agikki gwoki, watye i donyo i kare me kwir acholi ma ryeo buru. Wan otero kwir ka rima tutwal. Obedo calo iwaco ni, Joni ca-ni in inamo kedgi anama jwi. Alegowu alega ni wateru kwir-ni ki diro wek i yo ngeye wamedde wunu ki kwo kacelo. Ka itero iwaco ni kwir-ni aye dong obibedo agikkine, pe dok tye bolo kwir mo i nge eni, ci ibicito ma mulil. Ibicito maber. Dok iterwa ni eni dong in dong kodi kit gi ango? Water maber. Alego ni dano lutela ma tye bino ni wungi wumi kwir lutela eni weng jo ma kwiri. Ento wan macalo watye i force pe cen mo omoo wai inen gin ma time i TV ci itam ni ikelo i awac kany ci ibibedo makwo kicili to oko. Cito ka confronting ngat ma otiyo gin marac ni bol bole aneno kono kwene wang yo ka kiyubo in imito itongo ipeke jemo bwolo bwoli pe oo gang kany wan pud watye ajula ajula meno lega labot eno wan waworo ni alego ladit MC wan macalo lutino gang kany ma gitye itiyo tic pa gamente Macalo polic, wabino kany ka poto i kom omegiwa ki alip 150. Lok mo mapol pe, an apwoyo. Wapwoyo tutwal. Ber lwak lukumo ma tye kany, amito akwany kare-ni eni me bino ka kumo kedwu. Atye lamemba me Acholi Root Network kacel ki Stronger Together We Can ma wakelo ki gongwa owoto wan adek. Odoko Patrick obedo lawotwa, ci atamo ni myero wakel bene pig wangwa. Pe awoto kena, awoto ki Odoko Pascal ki Okumu Innocent. Apwoyowu. Lukumu luwota, kit ma kiwaco kwede, an nyinga kilwongo ni Odoko Faisal, atye lamemba i Acholi Root Network. Acholi Root Network tye dul pa lutino Acholi ma gikubbe i yamo i lobo mapatpat i wi lobo weng gitye iye. Ci macalo dul ma giribbe kacel ka ce nen peko tye i kom luwotgi weko wan bene wajogo gin mo manok nok. Watamo ni myero myero waring wabin watyel ki kor omegiwa Patrick. Watye ki 370,000 ma Acholi Root ojogo me tyelo kor ot to. Pwoyo matek. Wapwoyo tutwal, wapwoyo omegiwa. Gipwo Yecu Kricito, Rubanga ber kare ducu, ci en kumeno. Apwoyo matek adada, wutimma kica ni dong pe ayubo, pe alubo protocol kit onongo myero obed kwede. Pien atye time table wa dong kigoyo ka wagalle kite eni nongo itye ka nyono cawa pa lawoti. An kilwonga ni Lucy Lapoti onyo Lapoti Lucy kit ma kicoyo kwede poster ma mega. Atye ka cung pi Woman MP pi Gulu District. Ticca kono pud atye tic i parliament i kom kare ni. Atye i parliament calo lapwony pa MPs. Dok bene atye bene lapwony pa LC1 oii abic. Ci ka dong aneno lapwony obino i di bar kiti eni, nongo obino i correction. Dong amito wacci ni wan waneno weng ki wangwa kaka en. Litino pa lato kite gubedo kwede, welgi, likwayo welgi. Dong amito aleg dano alega. Lok moni me family planning ki weko ba wek dano omak nywal. Wange i acwa wamito nywal ci ki wek lok me family planning ki wek tweyo cin dano nyabo mako lunyodo i lok me nyodo. Dong an amito wacciwu ni tinni pe nino me lok dok tin nino me kumu an atye kacel ka kumu ki wegi gang ma kany. A Me aryo koma gum ni rwodi tye ka ka eni-ni apwoyo rwodina, apwoyo bedo tyewu, ento legana bene tye botwu ni wek en family planning-ngi ki weko wudwok wel nyom ki litino atino wek gunyomme oo. Bulu bedo i centa pien pe gitwero wel nyom. Ci an apwoyo matek-ki, cawana pe. Atye ka ngwec ka mabor, apwoyowu. Ber otim ber, atamo ni atim correction mo manok pi contribution ma Acholi Root Networks gutwalo macalo wa i condolence ma megi. Pe obedo alip 370 ento obedo 390. Amito akwa kica pi protocol ma olokke, pe dong obilokke kadi kadi pidi. Wayuyo, wawinyo kwena eni pire tek wan ducu ma wabino watye kanyi, ci ladit pe wukwan icwalle wa ngec enoni. Pi pwo Yecu. Dokta tye ka nene goro dok goro, so wacwek obed i lega wek Rwotwa oa. Apwoyo. Wapwoyo tutwal mono kwena waketo Rwot ma megwa romo mono me Tribunal en tye ot yat awac kombeddi cawa ci atamo ni ladit aye owaci pien wana pe romo ki woro madit oye labongo balo cawa adong i ngat acel keken abilwongo ci dong wa icit oko bot Ocung i dye pi dakika acel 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 weng. Won kom me Awac Sub Committee ka ma itye iye ibino ijol dano i adwol. A Ka won kom LC3 me Awac Sub County tye, ladit bijol dano i adwolli. Waci it pe kato wic pien pudi in itye won gang. Wajoli. Pwo Yecu Kricito! Pwo Yecu Kricito! Nyinga kilwongo ni Otika Shannon Akena, atye won kom me adek me Awac. Abino kany ka kumo pi Muzee pien lutino ma mege ki lutino pa omegine wan wakwano kwedgi dok bene an latela pa meggi so atamo ni abin akum kwedgi karacel pien lagada il ki wari mon nywal ki nyekgi bene canye kany nino mukene canye ka mukene so macalo wan lutela wabino kany. Pien myero wabed ki dano i kare me peko dok watel yo. I kare me kuci, wan waweko dano telo yo, lwak watelo yo, wan wabedo i ngegi. Ka itye i cuk. Otto, amito akwany kare me pwoyo lukumu i rwom mapapat. An amotowu. Nyinga kilwongo ni Canwar Jimmy. Atye cungo i Paduny Parish i kancil me adek. Omera oloko lok ma ka pe tye ki shock absorber matek pe dong iromo a malo. Ento amito awac ni an shock absorber na tek-ki oweko bene aa me neno dong watimo gin moni ci pi man oweko pe omiya lawic. An alama na tye odilo dok abibedo namba acel i ballot paper, namba acel matwal bene dong kireno. I lwak me Paduny Parish, latela ma genne, gen manyen pi Paduny Parish en aye, an amotowu. Dong pi meno, tin-ni pe nino kampen, ento atye ka waco botwu wun Lupaduny ni an bene atye. Leb Acholi moni waco ni, Aweno mukwongo tuki, mutuk lacen tye ka nyim, ci ka meno ba, Wapwoyo. tye anyim. Wabineno aworo eno ni lokke peke. Wapwoyo matek. Ee, okay, watye ka cito oko ba. Aa, ka ingeyo ni in itye i cungo, wa a ki i kancil aputi. Eni. Matin, par lubo pi Rwot megwa watye kany. Wene wa ma gua ki ka mapat pat, wajuluwu awaci tye ma rom lutino ma tye kany. An nyinga kilwongo ni Oteka Fred. Adong ki yub me kwer me kwir. Legana tye botwu i nino me kwer, wubino i namba makato inio. An atye ka cungo dong kur, ento an awon kom adek. Ngat ma mito gin mo ma mito niang maber dong pi lok me won kom adek-ki, bin ka ma oteka tye iye. Ka ce in bene pe itye nono, olo pe wuwang acene ma obuto tye. Ento, aneno dano ma dong tye ka nginye anginya i lok me cene. Wubino ma wuculo weng, bino. Omegina, amito aleg ba. Ludoo yub tye i ngeya, pit nyi, wac ka ma itye a iye, ki pig wii ka tye. Kare ducu, ket dong eno, amito akwany kare apwo wonwa me tipo ma gukonyowa dwoko kom wonwa ladit pi dele, ki dok apwo lukumu ducu i rwom mapapat. Lwong an ni Ojok Richard Muno, an atye ka cungo Pi won kom me adek pi Awac Sub County. Piny pe ka bito kwi. Kura wek io ka ma in itye iye omyero abit iye kwi ka iwiny lok madwong. Ngat mo ma bino kany ka bwome i wi lyel-ni ka timo ngo? Mono pekone. An ape ki lok labongo Lubanga me polo omeddiwu gum. Apwoyo. Aleluya! Lok pe bot ku iwinyo lok gi eno. Ayele ma okato ni bona pe dong abalo cawa pa aa i paco man kampen me acel acako ki i gang kany ma akwano iye nyako acel maber cente weng abe miyi ca me wao. Ka omito cente openy bene ki kica ka ma oo gi mito iye. An kilwongo ni Ayele pa Oyuta Jackson aa ki i Paibona Sub County. An aye atye flag bearer pa NRM ma en aye bene dong ocamo kwir me Paibona. Awinyo jo pe pore Paibona gibako doggi ni gijony, wange gujony. I kor Rwotwa Yecu Kricito, tipo ni tele wa lega pi lwoko wonwa. Amito apwo ki woro madit apwo lwot a me kaka Puceng. Ki wun lukumu-ni ducu, kit ma naka nene awaco kwede, ni atye Ojara Denis, atye cungo won kom me adek me Awac Sub County. Gidwong ba, ento kong wungi igi ba. Gitye i kin piny kenyo. An apwoyo otel oye latela ma kwiri, legane tye botwu eno. Apwoyo ka calo oromo. Wudok gang maber. An apwoyowu ba. Ipwo Yecu. Amito apwo lutela i rwom mapat pat kacel ki lukumo ducu weng ma obino ka kano kom wegewa. Kit ma kiwaco ni wanyut anyuta, an pe amito abal cawa. An nyinga kilwongo ni Ojok Isaac. An atye ka cungo won kom adek me Awac Sub County. Kun wuneno pati ma mega tye i koma, NRM. Angeyo ni an atye tweyo lok atweya, kit ma pol kare won gang bene tweyo-ni. Wawinyo kiwacce ni ongi, ento ko ocak ki ngiyo en ma wacce ni ko ongi-ni. An apwoyo matek Rwot Lacwec ogwokwu. Ok, wudong cing ba, wudong cing dong ba. Ki bene ka iwoto ki pig wangi mo, aneno dano gitye ka doko nono mo. Ipwor Rwotwa Yecu Kricito, ipwor Lubanga, an ma acung i nyimwu-ni, kilwongo nyinga ni Opige Denis Awilo Coy. Wan watye tin i kumu, ento ye awac lok man macego cego. Go i Baganda kitimo kite eno, ci wan ni dok mwa ni pe opore. Legana en eno. Babana ma ogurowa tin-ni, mito apor Lubanga. Pien aneno ber pa movement ki i kome, ma awinyo ni anen ma gitye ka kwano ngo, kwo pa lato pe kiwaco i kine. En obedo won kom pa movement me pa Duny Paris. En i karene ni lumemba me movement gunongo jangi be dong ogik eno. Dong nicakke kare eno ni watin pe atye ka neno ber pa lutela mo ma a ki i movement. Ka wuwinyo kit ma giloko, iya cwer tutwal. Ki an dong ma aneno ni lok me party kitye ka tic kwede. Lutic pa gamente i rwom mapat pat, lutic pa Lubanga i rwom mapat pat, lutela luwota, lwak lukum i rwom ducu mapat pat. An nyinga Oryema Bosco Bia, latin pa Cire Cockson. Tin pud nino abic keken me dwe me 12. Yer tye wa i nino 20 me dwe me acel. Oduro dong oelle nio kunnu pe angeyo kit a dano bikok kwede. Ka cwinyi goro, ka pig wang kiwilo ka mo, cito ci wilo jamine obikur ma pe lar. Bed ki reserve tank me pig wang. An atye ka cere pa Ebona ki olek nyonyo i gwoka i rom me kancil me abic. Ka man aman ba lutwa. Afa. Ee, wiwu owil oree, pig wangi dong pe imina. Awoko ni waa i caa me miyo pig wang. Ki lukumo mukene ni, Apwoyo matek tutwal. An ki nyinga alwonga ni Odong Piny Innocent, gangwa tye Bucoro. Acung kombeddi caa-ni ma ka mokone ni kom ma abic. Gitela, ento lucungu-ni wek gumedde ki cungo ka ma gitye iye-ni, guol gubed ka ma gitye iye-ni. Pingo ni iya yom ka aneno lutino pa Lubanga tye ka bino ka lok, tutwalle ma gitye ka bino ka ruko war pa te ker kancil me abic? Ruko war pa te ker pe yot. Myero icung cati-ni iye wek oromi. Ki po Lubanga, an awinyo ki cwercwiny to pa ladit Mzee Fidele cabit ma okato and Mzee Sekondo omine madit iya yom ni pud itye nini mit apwoyo Lubanga. Lutino kany ducu lutino ma ribbe matek lutino pa Mzee Fidele. Naka nen ma atye ka yub programs me neno yub pa ladit lobo ki Olanya Jacob agalle oweko pe ao ca ma gitye ka kano kom Mzee. But ka wan lukumu wabino ka moko caden i ngo ma dano ma Lubanga cwalo i lobo timo, amito wacciwu ni pire tek wel ma wun wubino iye-ni ki two korona ma tye, pe yot me weko tic ma wun wutye iye. Dong omiyo tin ka wan oloko i nino me kano Mzee Fidele, penye keni keni. Orwenyo dano matek. Kare ma Mzee gucako NRM nongo NRM i awac pe o 50. Ento kombeddi ka ineno lutinowa ma gubedo ka cung me nyute kit madwong ma tye i kinwu, nyuto direction ma nongo Mzee Fidele tye ka terone iye. Ci omiyo pi man, an latin paco, amito pwoyo lwak ducu ma gua kabedo mapapat ma obino. Lwak-ni ducu wabedo ki woro. Mzee otiyo tic mapol, obedo atekere kany. So omiyo ka tin wan olwoko Muzee walego ludito madongo ma gudongi bene gunyut lanyut ma Muzee obedo kwede wek diki maca wan bene obin walub korwu wakwo kwo maber. Ki lok man mapol, mego pe anini ka ma itye iye ba. Amito mego obin angeta kany. Min ot pa Fidel tye cok-ki? Eh? Okato mabor. Oo, megi origi aryo, acel eni aye lawote-nu matek. Ma, hmm? Min gine mua ki tung Lamogi. Eh, Sabina, amito Sabina, Sabina bin kany. Mego Sabina tye? Ka dong pe okato manok-ki, ci dong an abimiyi cing Muzee Sekondo. Imiyi eni bot Sabina. Iwinyo? Pingo ni gin oweko abino akoko con onongo an wabedo kedgi maber? Man alip 50. Miyi bot mama gwok ki lwak. Pwoyo ba. Lukumu an apwoyo weng ka odok odok ki Rwot ba. Pwoyo. Apwoyo matek. Ah, ka gwok itye kenyo ma pe waneni, ibin. Ah, ngat ma dong ocungo won kom abic me Gulu District ka itye, pe. Wegiwa me tipo. Lwongo ni Betty Atim. Atye ka bino ka cung calo Woman Member of Parliament me Gulu. I Acholi kita an yang na angeyo. Ka watye ka bino i kumu, itingo yen iwoto kwede. Itwomo pii i ot to ma weng abedo ka timone. I caa-ni bene ma onongo aa-ni, natinge i ot ka tedo lwak ma gubino i kumu. Dyel Muzee Fidele kany gangwa. Mamana a ki kany. Mego Jacqueline Lamwaka ma onyomme i Paico. Ci an pe amyero abal cawa pa dano madwong pien lok i eni ni wan wangeyo ka ma warwatte kedwu weng wek wuwiny lokwa kacel acel. Kuman ba? Ento amito gonyo lok acel keken. Kodi lok moni ni lok a family planning-ngi. Lutuwa kare macon no dano nywal pien no cam tye. No dano nywal no two pe dwong. En wan na wato ni lok a family planning no wanywalo gin adi? Aryo. Ci an adek balo cawa pa lwaki. Alego ni koti kany wabedo ma cwinywa yom. Muzee Fidele, wan wakwero mwakane obedo i lobo. Lubanga me polo omediwu gum. Wapwoyo tutwal mego. Awoto ki pig wang. Aha. En owoto ki pig wange ciling alip 50. Wapwoyo tutwal. Tim ticci ni aye dong. Atye ki tic ma romo adek. Me acel, migina boda boda. Guwaco ni ca mo onongo myero gin pe gia, ginyute pit i kal eni, kang litino mapol ma gubedo ka ngwec boda gitye iye. Ci won kom nongo karan pa boda kang tye iye bin. Mo lok me acel. Lok me aryo, atye mito caya pien ni. Ka bene gwok kare okene pud ibino abina, pig wangi pud romo miyone, cik bene ye. Waye wati ki kare eni-ni, wati ki pii amata. Alego lukumu ducu, pe kong ia, tin i nino me agikki ma waribo cing kwedwu kun nongo walwoko wonwa Muzee Fidele, ci wabedo ki cwiny maber pe wacito. Adiko ni lutero dong gukwano ka ma myero jamine obed iye. Oo, anyira, wunen ka ma oo bicito iye. Eni wanongo gwok lebi motor spare mechanic guminiwa cing alip 301. Wapwoyo bene ki woro madit oye. Kilony gin amata ki acama ma tye i nyimwa kany weke wanongo. Walego, Lubanga Won kwo wadwogo pwoc boti i paco man wakano kom Wonwa i lete tinni eni. Wawinyo kwer lok mapat ma cuko cwinywa. Ki lok pa lutela mapat pat, pe ni watye ki cam ma pito dul komwa. Walwongo tyeni ni bin ilony, ka wacamo dok wamato, walime teko ma wa Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Wuye ka ma watye iye, dano ducu gunongo pii amata. Iromo cito i point mo keken. Watye ki serving point kabedo adek. Ento ka in latin me paco man pe iye, wakur kong wele ducu kong gunong pii amata, jo mukene gibicito ka maboco. Kun o alega anyira ducu me cito akwanyo oo weng me cito temo. Watye ki omegiwa ma gua ki Olego, walego ka ma wutye iye, pire tek ni omyero wanong pii amata ococon. Omegiwa ma gua ki Olego. Waye Lucy Lapobo ka ma tye iye, Lucy ka ma tye iye, staff me Awac SS tye ka lwongi. Lucy Lapobo ka ma tye iye. Staff me Awac SS tye ka lwongi. Staff omak jo okene bene. Servers muketo service. Aha, DJ. Hey, ngom, tena rewa ba, no. Adwogo gang acito akobo i mukene ki dok adwogo. Jo na moni tye kura. Jalonyoro kara ere wigi kum Onongo pe ang'eyo ma pud aneno wi lobo ya. Jalonyoro kara ere wigi laba Onongo pe ang'eyo ma pud aniang wi lobo ya. Baba ne tin dwe pe Wora an tye aniang wi lobo ya. Baba ne tin dwe pe Wora ba ne aneno wi lobo ya. Jalonyoro kara ere wigi kum Baba an aniang wi lobo ya. Baba ne tin dwe pe Wora ba ne aneno wi lobo ya. Jalonyoro kara ere wigi laba Wora we aniang wi lobo ya. Jalonyoro kara ere wigi lobo Niang maber Tinda niang wi lobo ya. Kireno ka latin dong pe Ya latin liyo gang ya. Kireno ka latin dong pe Lutino liyo gang ya. Kireno ka lunyoro dong pe ya. Lutino liyo gang ya. Kireno ka lunyoro dong pe Ya lutino liyo gang ya. Kireno ka latin dong pe Ya lutino liyo gang ya. Kireno ka lunyoro dong pe ya. Lutino doko luleyo. Bed makwiri yo. Aya, nitiri wunu gwoko gang ba. Gang odo icing wun itino. Nitiri wunu gwoko gang ya. Gang odo icing wun itino. Anyira yan wunu gwoko paco ba. Gang odo icing wun itino. Wume nyati wunu gwoko paco ba. Gang odo icing wun itino. Lubanga dwongo apaco ki ngom kwena twayo. Ngom kwano wan nigo Lubanga.